Primeiru-Ministru Xanana Gusmão no Ministra Estadu Reinu Unidu ba Indo-Pasífiku, Catherine West, hasoru malu iha Palásiu do Governu ohin, hodi diskute kona-ba kooperasaun entre nasaun rua ne'e. Ohin ko'alia liu de'it kona-ba apoiu tomak ne'ebé UK fó mai ita, i señór ida-ne'e, iha 99, nia hela Darwin, nia moris iha Darwin, mós apoiu tebes ba ita-nia luta. Ne'e duni, ita kontente, onradu tebetebes ho señora Catherine West nia vizita mai ne'e. Nia mai, sira agora atu bá iha servisu barak, kooperasaun barak, i sira sei bá Foreign Affairs, aban mós sei iha servisu barak, ne'e duni. Ho ha'u ita hanesan reforsa de'it kooperasaun ne'ebé iha, ha'u agradese tebetebes, em nome do povo, ba UK ninia apoiu tomak tanba ita iha ne'ebá iha kuaze ke mais de 30 mil timorenses iha UK ne'ebá, ne'ebé hodi servisu ona ne'ebá, fó ajuda barak mai família sira-ne'e. Tinan-tinan entre 20 e 30 milhões mai para família bele halo uma, bele haruka oan sira ba eskola, buat sira-ne'e hotu. Ne'e maka agradese tebetebes ba UK. Ami ko'alia kona-ba ASEAN, sin, sira apoiu hela. Apoiu iha área oioin, hodi ita bele mós tama iha ASEAN. Ita ko'alia kona-ba polítika internasionál, sin. Hodi tanba ita koñese UK, UK iha prinsípius, ne'ebé ita mós, prinsípius hanesan ita hakarak tuir mós, ba pás, ba estabilidade, ba kooperasaun ho rai hotu-hotu, ho nasoens hotu-hotu. Ne'e duni, agradese tebetebes ba ninia prezensa ohin mai, nia servisu ne'e, ita hatene karik servisu, vizita servisu ida. Nia sei anunsia saida maka sei hala'o, aban mós sira sei halo. Xefe Ezekutivu ne'e haktuir katak vizita husi Ministra Estadu Reinu Unidu ba Indo-Pasífiku mai Timor-Leste ne'e, tanba nia mós apoia Timor-Leste nia luta ba ukun rasik an iha Darwin, Austrália, iha tinan 1999. Iha fatin hanesan, Ministra Estadu Reinu Unidu ba Indo-Pasífiku, Catherine West, hateten, nia sente orgullu no onradu tebes hodi vizita Timor-Leste, tanba ida-ne'e nia prezensa dahuluk iha Timor-Leste hodi hasoru malu ho Primeiru-Ministru. Boa tarde, Catherine West from the UK, and it's wonderful to be with the Prime Minister, His Excellency Xanana Gusmão, who of course is such a famous name for many of us who come from a place like the UK with the long history of the struggle for this country. And it's a delight to be here on such a wonderful day and to discuss important issues of world affairs. And this is my first visit to Timor-Leste, a country which matters so much to the UK. And today I am accompanied also with the representative from Timor-Leste to London, who has come here to enrich our visit. And João has been working very hard together with the Committee on ASEAN in London, and we've been working on issues of importance to this region, including climate change, including development, economic development, and including geopolitics, the importance of supporting Ukraine. Thank you for that support. And we had such an interesting discussion about Timor-Leste's various preparations for the final moment of accession to ASEAN, but already so much has been done in practice, in diplomatic terms, whether that's in London or in international meetings, to stand up for human rights and the rules-based order. Our countries have long been great friends, and the UK has become home to the largest Timorese community in any other overseas diaspora. We remain committed to supporting Timor-Leste to continue developing as a stable and prosperous nation. Iha vizita ne'e, nia parte mós agradese tanba Timor-Leste nia embaixadór ba Reinu Unidu, João Paulo da Costa Rangel, mós hola parte iha komité ba trata asuntu sira ba mudansa klimátika no empodera ba asuntu polítiku sira seluk.